Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu djashete di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta nda rumannan. Mi ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu djashete di mei. E titulo ta Solamente Duna Mi un Señal. Kisas bo a yega di tende hende bisa, Si mi por a djis mira laman kòrá parti òf mana riba tera òf Hesus kura un hòmber siegu, lo mi kere. Òf kisas bo mes a yega di tin e mesun tipo di pensamentunan ei di otro banda di kon aktualmente lo mester ta mas fásil pa nos tin fe ku e tabata pa esnan den tempu bíbliko antiguá. E israelitanan no tabata tin henter un Beibel, ni nan no tabatin un storia asina largu pa mira bèk na dje manera nos tin. Moises a reforsá e importansia di wak patras pa por kòrda Dios su guiansa i bondat. Deuteronomio kuater, shete te ku dies ta bisa tambe Deuteronomio ocho, dos i tres, Pasobra ki gran nashon tin ku tin un Dios asina serka dje manera Señor nos Dios ta ki ora nos yama riba dje? Òf ki gran nashon tin ku tin statutonan i huisionan asina hustu manera henter e lei aki ku mi a pone boso dilanti awe? Solamente paga tinu i warda bo alma ku tur diligensia pa bo no lubidá e kosnan ku bo wowo a mira i pa nan no kita for di bo kurason tur e dianan di bo bida. Ma siña nan na bo yunan i na bo ñetunan. Kòrda e dia ku bo a para dilanti di señor bo Dios na Horèb, dia ku señor a bisa mi, Reuní e pueblo serka mi, pa mi laga nan tende mi palabranan, pa nan siña di tin temor pa mi tur e dianan ku nan ta biba riba tera, i pa nan siña nan yunan. Kòrda henter e kaminda ku señor bo Dios a guia bo den desierto e kuarenta añanan aki pa e humiliá bo i pone bo na prueba, pa haña sa kiko tabata tin den bo kurason, si lo bo a warda su mandamentunan, sí òf nò. I el a humiliá bo i a laga bo pasa hamber, i e a lamintá bo ku mana ku bo no tabata konosé ni bo tatanan no tabata konosé, Pa e a hasi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Señor. Kontrali na e israelitanan, nos tin 6000 aña di storia bíbliko pa saka informashon for di dje. Juan 20, 31 ta bisa, Tambe Hesus a hasi hopi otro señal den presensia di su disipelnan, Kualnan no ta para skirbí den e buki aki, ma esakinan a wòrdu skirbí pa boso kere ku Hesus ta e Kristu, e Yu di Dios, i pa, keriendo, boso por tin bida den su nòmber. Tur generashon ke un señal, i esun di nos no ta diferente, pero tin señalnan tur kaminda rònt di nos. Si bo lesa Mateo 24, lo bo mira Kuantu kos a kumpli i ta kumpliendo inkluso aktualmente? Inkluso den e tempu di Hesus hende tabata ke un señal ku Hesus tabata realmente Yu di Dios, ounke nan a risibí hopi señal. Kon Hesus a reakshoná? Marko ocho diesun i diesdos ta bisa, I e fariseonan a bin i a kuminsá diskutí kuné, i tabata deseá di dje un señal for di shelu, pa pon'é na prueba. I el hala un rosea profundo den su spiritu i a bisa, Pakiko e generashon aki ta deseá un señal? Di bèrdat, mi ta bisa boso, un señal lo no wòrdu duná na e generashon aki. Nos ta diskutí ku Hesus i pon'é na prueba meskos ku e fariseonan a hasi? Nos ta hasié hala rosea profundo den su spiritu? Marko ocho diesdos, Pa motibu di nos falta di fe, siendo ku El a duna nos kaba tur loke nos mester pa kere, e señalnan aki no tabata loke e hudiunan tabatin mester, niun simpel evidensia eksterno por a benefisiá nan. Loke nan tabata tin mester no tabata iluminashon intelektual sino renobashon spiritual. Ellen G. White a skibié den Desire of Age na página 406, Ta posibel ku nos tambe mester di un renobashon spiritual, un relashon genuino, real i konstante ku Dios? Kisas, en realidat, nos no mester di un señal, pasobra nos tin hopi konosementu na nos alkanse, spesialmente for di nos propio Beibelnan. Pues, en biaha di pone Hesus hala rosea profundo pa motibu di nos falta di fe, laga nos kòrda e palabranan ku Hesus a bisa Tomas, Felis esnan ku ta kere sin mira mi. Juan 20, 29. Mira tambe Hebreo 11. Dios no ta pidi nos pa tin fe siegu, el a duna nos asina tantu motibu pa kere kaba. I sinembargo, inkluso ku tur e motibunan aki, semper tin espasio pa duda. E klave ta pa enfoká riba loke ta afirmá fe, no riba loke ta trese duda. Den apenas sesenta sekondo, kon lo bo deskribí bo fe den Dios? Kiko bo kontesta ta bisa bo tokante bo relashon ku Dios? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta sun djadumingu dja shete di mei, solamente duna mi un señal. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta ferwagt abo tambe ta bèsti di bo ho, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share i danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e sheitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un i no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.